Ida nga rutin irugi nga iba sa pabagayam datoy lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga arman iti probinsya ti La Union sa gudayan ti surat. Dear Manong Nemi, naminduha akon ang nagsagaba gapu kinayat Manong Nemi. Apay nga ta. Tiyan mo kidi, kat inayat ko, inayat nakmet, dakamtuon, itiak katuluyan. Ngem apay, inayat ko ida itinapudno. Ngem jaim mo na Manong Nemi nakiasawa iti sa bali. Nakaw, kat jay may kadua, malaksid kanya kadadapay sa bali nga laki ti bihag na. Uy, Manong Nemi, pinagrapit na kami nga duha. Tusala sana ka mamati nga pati babae kat maaramid na. Iti maadaan ti reserba. Adda, dagi tinapudno nga lalaki, ngam samet nga napudno ng iti babae. Adda man dagi tinapudno nga babae, ngam samet nga napudno ti lalaki. Diya kumakayat idin Manong Nemi ti agayat. Ngamin gandang ko, nga padasag bay, para iti may katlo aguntaway. Dito ita Manong Nemi tinak ininutan ngay salisay ken ka ngay naklagipen akas paset tilagip tinapalabas ko. Kat kastoy man nga rod Manong Nemi nga irugik ti amin. Idi ta nabitak pa nga trabaho ka sa company driver ije Saudi Arabia. Nagasta nga tiyempo ti day off mundo para inanami kadagiti katrabahuak nga padak nga Pinoy, Manong Nemi. Agin istorya kami. Kahit na istorya kaniya natan Manong Nemi. Di may pangkep itinamintuan nga panakapaay ko. Kastala ti biyag kinayat ako na da Arman, kamayan. Saan ka mapukawan tinamnama? Duwati kang runan nga pangkep ko dito sa Saudi, Nathan. Mangged ken manglipat. Ken nakalipat ka nga roden, kabayan? Apay ka nagsanay ka? Diyan mo. Kasapulan iti textmate, kada callmate, Arman, kabayan. Yan makigayam ka di Facebook. Kasta ko mga mataramida kang mati mapilik. Ada ka di may rekomendar mo? Napialan nga ada ka sa salitan mo awan ti trabaho. Pagin inanaan ako nada. Kaya talaga nga dagita iti kasapulan, dagiti kas kada tayo nga OFWs. Nagtrabaho si Baring nga Bagilian, Nathan. May karkari kam lagi di. Kada kayo, bayaw. Bayaw ko na. Bayaw ko na. I-recommender ko king ka. Diya kamsat ko. Waring nagginusto kayo. Uy, bakit? Alaman bayaw. Baring agbayaw tanto ngagpeso. Alaman la. I-recommender ko king ka. Ay lang nga. Pakita king ka ti Facebook account na. Kalpasan na kadag friend request ka. Idod ko pa king ka ti cellphone number na. Kaya amin na pakakuntakan king kuha na. Kaya baring nagpeso ngagbayaw ta. Bayaw. Kasta nga rod tinaramid Manong Nemi ni Nathan, Grace, tinagan Manong Nemi, tikabsat na. Tilagan para kakita ti profile na Manong Nemi, profile picture na wow, naku na, napintas. Ay nga Manong Nemi nga tinawaga kisuna. Hello, Arman? Grace, pakadisturbo ka di keng ka? Samet, nalpas man ti obra ko, niti kasto nga oras. Ket, da kayo dito, Arman. Kumusta mat ni Manong ko nga Nathan? Makitaw tawag mo ta. Mamaten. At damit callmate ta. Pakikita mo ko ni Manong ko. Ana? Pakikita mo ko ti kabsat ko, Arman. No problem, Grace. Among kadagupam mi amin ditoy. Da kami kinibayaw.
Ti kasisingadan. Bayaw ko nam. Maring ano may karkariak. No may karkariak nga Grace. Ang mga mood na sakti saan nga may karikang karman. Oo. Ang bigay din saan. Kahit ko kung mga makita ti picture mo. Nakita mo sa amat na. Hampay. Kinunaklat tama nung name ure nakita ko. Picture ka di laing di kahit mo makita. Kensi ka mismo Okay. Kunak man naalam mo ti Facebook account ko. Iset mo tinagan ko ti Facebook Arman. Mary Grace Tabada. Dati mat nagamin ti cellphone number ko tinted ni Manong Keng ka. Kahit nakadimit lang kayem iti Facebook. Why not? Agawa na Grace. Siyempre, in recommender na ka ni Manong ko nga natan, Arman. Sana ka nga tawit nga i-recommenda ti kabsat ko no pagluklukwan naktulaeng kas pagharigan. No kasta, kahit nakagbaling nga kayem, kawan, agbaling nga boyfriend. Diyak ito wala amo no anyan to talaga ti marik na kengka, Arman. Manong name uray na ibagan ni Nathan kanipakita ng ti profile picture ti ading na. Naging kikidawak pa laing kang kuha na tapos nagastagat ta iso mismo iti mangin screenshot ti profile na sana isend kanyak manong naming tapos nagastagat ta mamuak no isumit laing. Kaya di manong naming na nag-friend request ako in-accept na nga dagos. Wow. Oh, pare, kabayan. Nagpintas di ading mo, tinadawan na ti Facebook bayaw. Agbagaw. Siya kasama tignan-nervyos, Arman, kabayan. Agbagay kay bayaw. Panak ko man. Guwapo ka mat, damintas mat na ading ko. Siya sa saan nga may karimayaw. Kasi ladyak mamatin nga awan tinubyo na. Iti agdama kit awan. Dahita ti kunana. Kan mamati akmat. Amo awan ti limlimad kanyak ti kapsat ko bayaw. Wow. Amo saan ko la kapsat dahita? Arma. Gamot na talaga ako rusunanak mo tilangana. Nabiyag na kiti mata na bayaw. Narumpi na kiti bibig na. Nagmayat ti sukog ti barukong na. Nagmayat ti sukog ti pamagina. Perfect bayaw. Talaga nga perfect. Amangan mo't numaalilaw ka laing di picture ti makitkitam. Ano? Amangan mo't maalilaw ka laing ta picture ti makitkitam. Amang kit ma-edit mo ti picture. Imposible in-edit na. Sa bagay, saan nang in-edit? Kasla kayot kong tagawid natan bayaw. Kit mapangkoy kasal nga ading mo. Kaya di mo pa naibagat iba nagayat mo bayaw. Kaya di nakapensyon ng batan. Ngayon niya ti pa nagkunang bayaw. Kaya't nakngata. Ti issue dito'y bayaw. Kaya't no am-amum ka din nga naimbag ti kapsat ko. Oo. Umanahin kanyak. Anamok nga awam pa ti asawa na. Kanawan ita agdamang nga nubyo na. Bayaw. Tapay. Naloko ka di ti kapsat mo. Kabayan, bayaw. Isungatan ti kasisipatan nga babae dito lubong. Na? Di adin ko ang Grace. Isungatan ti kasisipatan nga babae dito lubong. Ti panagkunak bayaw. Medlagayam. Ngayon ko nasingpet. Gapot ti kinasingpet na. Kita kuha. Anya nga kuha ka lang ako. Ado di kiti. Nangloko kayong kuha na? No siyak bayaw, kadyak tupulos lukwen ti kapsat mo. Mariknak ni patpatag ko ni Grace. Ket no kayatnak ni Grace. No agawid akto ni Pilipinas. Ikasar kunto ni Grace. Matuloy no kan bayaw.
iti pa nagbayaw ta. Huwen manong nemi nagtultuloy nung hasta ngawan trabaho, tawaga, ni Grace manong nemi. Kaya nagsasarita kami. At abay nagdigunnawi manong nemi nga malipatak nga tawagan ti pamilyak sa Diamalay. Nananang kindi kakabsat ko. Tadadang ka ni Grace manong nemi ti ayan ti atensyon ko. Nung hasta nga malpas ti trabaho. Nagsasarita kami manong nemi. Naging ka manong nemi nga nag-video call kami. Okay. nag-video call kami manong nemi kit kinunak aslasana kamasmas daw. Grace? Oh. Because tilangam. Arman. Sika ka di nga talaga na ita. Wow. Nag-video call ka laing kanyak. Kat makikita na akon. Because latadang hindi ka mamati tilanga. Nagpintas ka tiladawan. Ngam napimpintas ka manin itikas tangalangam. Nang runa kat naka-sleeveless ka. Naka-short takpay kahit mo makita. Laman. Pabitlaing tagplastarak. Tapos na makita na kanimbag. Data. Wow! Woo! I love you, Grace. Woo! Nakita mo na nagiti legs ko. I love you ko namon. I love you ko naman rin kanyak. Dadani ako nagbakasyon, Grace. Kanito nagbakasyon na. Umay kanto ikasar. Talaga? Uray kay pasumar. Ubut-but no di bagbaking ka. Dandani ako nagbakasyon kan umay kay kasar. Nagpanunod ka na yung bagarman. Kandi nagpay unay am-am mo. Amang ano di mo ton among ibaga. Dagita. Inton mam-amo na ka na yung bag. Anya ko mami na kitinaskan nga. Mamakang ka. Awan pa'y asawam. Awan lubyom. Kuna ni manong mo nga natan. Nakasingsingpet ka. So, barat singpet ko. Okay, dam? Isang nga nasara ka konti babae nga para kanya. Ngam ti issue ita. Ayatan ka. Ngam ayatan na kadimat. Arman. Diyak ko man kayat tagayan. Ang diyak mo, no api kami nga dimteng kay di biyag ko. Di kami manong ko. Api pasulim ni manong mo. Api nga rekomendar na ken ka. Gitarumbeng laing Gabuta ka sa pulam. Ket ka sa pulak met. Sika ken siyak tinaikari. Masiguradok na ita. Gabuta talagang ipatpatag ka. Ipatpatag ka. Grace, nagayatak mo idin. Inyusturyakin ka. Naminduan nga nagayatak itinapod no. Ket sikat may katlo. Ngano kasano iti panagayat ko karigiti tuwang inayat ko idi mas pay ti panagayat ko yung ka. Gabuta para kanya ket sikan ti kasisingpetan, sikan ti kapipintasan, sikan ti kapupudnuan. I love you, Grace. Ket urayan na. Sige. Urayan ka ron. Pa so, umuhan urayan ka. No talagang napudnot panagayat mo, urayan ka. Ket umay nakikasar, Arman. Para kaniyak manong nemi ket awanen tinasken pay nga maamuak ken ni Grace. Umanayan digiti naamuak ken ko ana. Ket masiguradok nga agayatak manen itinapudno. Ken patsekmet manong naming ipatpateg na. Ken agparparik na kaniyak.
nga ni Grace manong name iti agbalinan akagasat ko. Nagkarelasyon kami nga ron. Manong name numampes ang kampay nga nagkita iti Facebook. I love you. Kung nakengkuana, I love you too. Uwen, manong name. Yan nung astang ang video call kami. Adan nagigundaway na manong name ngipasirip na kanyak tipuon ti barukong na. Adan nagigundaway manong name nga talaga nga kumupkap ti short na. Kahit ipabuyan na kanya. Nagseksexy, super, nagswerte ako na. Kahit siya ragsaka ka nang ipadamag kadananan ko, kanti kapsat ko, pinanawak La Union, alugar mi. Ni Gigi manong name iti mo na kinasarita. Uwen. Kalpasan na si mublat ni Nanang. Nanang, darsan nyo. Manong Arman, mabitla nga tayo bak ni Nanang. Ni Manong Arman, isutin dati linya, Nanang. Ay, tinawagam gayon ni Manong mo. Isutin timawag. Kaya natakan na pintas ng padamag na. O, salita kayo. Manong, ay, wan. Dito ni Nanang. Hello, Arman, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Kasi ti dati, agur oray ti panagbakasyon mo. Agad kumusta ka mo dito sa Saudi, anak ko? Ako di problema k Nanang. Kinapuno na, kat inspirado ak. Adla nasara ka kaput mo nung agbalin nga manugang yun, Nanang. Oo, nga. Adamanin. Adamanin nobyam. Adna, Nanang. Kahit iso na talaga ti kagasat ko. Grace tinagan na. Oo, grasya. Iso nati, itan mi abot Diyos, grasya kang ka. No kasta, grasa. Grace, grasya. Gawin nang, Grace tinagan na. Ganada dito sa Pilipinas, taga Ilocos. Kita, alang arad. Sigurado kan. Wanang. Kastawan ko na midin, iyamam ka na kami, di muna nga nubya. Sigurado ko na. Ngayon sabat ka na tuloy. Di sa ade di may kadwa. Sigurado ko naman. Ahamat nga tuloy. Ita, adan may katlo. Sigurado ko naman. Kit no talaga nga sigurado anak na siya at no kasta. Kit sabi ko mata sa ang kanton nga agsangit. Gapukin ayat. Hindi man pa Gigi na nagkasalita. Alasi ka no Gigi. Galunggong. Anong galunggong? Sige nang. Hello, anong? Jabilin ko keng ka, laglagi pa. I-search mo tinagan nga Grace iti Facebook ta gayamem. Iyamam ti bagim keng kuha na. Sige manong, laglagi pa kami nga bilin mo. Kentong palek. Gan sabi ko mata talagang nasaraka mo ti babae nga naikari para keng kamanong. Manong nemi kaslasam pala idi amamati ni Nanang nga da kamin kiniya Grace kastamatan kani Gigi ang kapsat ko. Ngayon para kaniyak manong nemi kat talaga. Ti may katlon nga babae nga inayat ko kanayetek nga isuda ito nga ni Grace nga nakapimpintas manong. Pasiimsiim na manong nemi di marokong na kaniti. Wow manong. Iso nga talaga nga guyudag ko man ti panawan. Tapno na kasi nagbakasyon ako. When gansa man latag sarday manon nemi ti panagsasarita mi iti agbalinto nga bayaw ko nga ninatan. Aging ka manong nemi nga naikadengen adimtengen ti panagbakasyon ko. Umayakon Grace, umayakon. Saan nga dananang kiniadin ko ti kagagar ko nga makita manon nemi ti panagbakasyon ko. No diket ni Grace. Umayakon Grace. Ket no makasangpetak dita. Talaga nga ores sampay nga malpas ti kasarta. Talaga nga tagikuan kan Grace.
Kasta unay matigagar ni Nata ni di mamuan na manon naming ag bakasyon ako. No kasta bayaw. Bayaw. Bakasyon kan. Kita di mapan mangikasar iti kamsat ko di kang runahan nga randam. Ha? Bayaw? Kamayan? Uwan bayaw. Kan Oritag subliek tumat lang dito numalpas laki diti kasarmi. Mayat kumabayaw palubusan da kang bakasyon. Maaten darak kumamit ti kasaryo ti kamsat ko bayaw. Kumabayaw. Sa nga bali bayaw. Sa nga bali. Umanayan nga pakaragsakak no talagang ikasar mo ti kamsat ko. Ket pakaragsakak unayan. No agkarika. Wan. No agkarika. Ket tungpalim bayaw. O ti pagdanaga bayaw. Ikasar ko ni Grace. Kasangon tupulos abaybayan. Ha? Ragsak to nga agnanayon ti paay ko kenkwana. Agragsak kami nga duwa. Manong nemi inawagak manendananang kini Gigi kit binilin ko ita. Inulit-ulit ko tibilin ko kadakwada tapos nagkastakit matungpal di kayat ko mapasamat. Talaga nga magagaranak launa yun manong. Nang, laglagay pa nyo gantong palin nyo. Halawan anak ko. Matungpal amin na bilin mo. Iso ti aramiden me kini Gigi akamsat mo. Agaman nanang. Ini mamit Gigi ti kasalita. Ala, mabitlaeng. Oy, asik ka kanong mat ti kasalita ni manong mo. Gigi. Hello manong. Gigi. Tisilid ko. Silid minto kini Grace. No, makaawit kam dita. Masapol nga nakasakanawan. Inal daw nga dalusak manong. Nga mapay. Hindi ka di manang Grace. Timang sabat kang kay di Manila. Kat iawid mo dito La Union. Wen, apay. Mati ka di? Kaya't nalakid di, bakit nga saan? Kaya't na, di mayat. Kaya't kumusta mo ka di panagchat-chat yo? Di ba, nagayam mo? Okay man di manang Grace manong. Tilajak malagip no ko nga damagin kayong kuha na no, kapin ano na digiti ubing nga kaduana ka digiti ado nga picture da iti Facebook. Tilajak ka di? Uy, nawanin, ada may post nga kuana nga basta dinamag mo ka din kayong kuana manong Jack dinamag dati mo kakit kaanakan na ida siguro isumot ti atap ko manong ang mga nuputot ni manong nata na gayam mo dita bayaw mo kunak kuma mo pa ti asawa ni Nathan ha? O ba't asawa ni Nathan? Sigurado nga anak ni Sabali kabsat da. Siguro manong. Sige manong. Awan ti pagdanakam. Aniyaman nga bilin mo katong palim mi kadananang. Nakasagana kam to dito balay. Indon dumteng kayo kini manang Grace. Manong name talaga magagagaranak. Agsipot ta di da ako niti airport, idi oneg teroplano, idi tayaban teroplano, talaga sa anak ang makatal na manong. Idi taglandingan manong name teroplano nga nagluganak iti international airport. Ito Manila manong name. Wen, makilumbakon manong nemi kadagiti pasahero tapno di kastagat mapaminalan dagiti gamit mi. Kalpasan na manong nemi mapanakon iti ayan dagiti agururay kadagiti pasahero. Aging ka nakita kon manong nemi ni Grace. Wow. Walang swerte ka Arman. Napimpinas man ini personal. Hi. Arman! Oh, Arman! Agyaman tayo Diyos sa dimdang ka, nga si Karad ka. Nakapimpinas ka nga talaga, Grace. Kaya nagbanglo ka.
Nagbalinak to ka na yung napintas ka na banglo para kay Carmen. Intan, papananta. Intan ka no mabalil na ko makit makadanon tan ni Jabalay mi. Kaya't ka ngayam amu ka dananang kas nabat ang ni Gigi kapsat ko. Kan mabalin. Kat maangay itong gadagos na kasarta. Saan ni Jabalay? Asidig tilaon yun, ng Ilocos, di ba? Naggapo ka dito yung Manila. Kahit mga sawan, labsanta pa lang tilaon yun, Jabalay mi. Kaya muna nga, iyam ang muna, kanag iti pamilyam. Apay, ada ka di pa nagbuteng mo kanya, sweetheart. Siyempre, no iawid na sa Jabalayo, di maturo kag sa jay. Pagturog ko nga ron. Sa bagay, at damat ni Gigi, gayam ko matiso na ti Facebook. Dami ni Gigi, di isunukat kasilad ko. Apay, di mo kaya nga tatatakasilad. Taanasikan ka din nuha na masamak. Tadi mo ka di kaya, sweetheart. Nga maagkakon na kiti lips mo, itinapaot. Nga ma-approach akon. Ti ipaspasirip mo kanya nga marugong mo. Kan ma-approach akon, itinapaot na kiti lopom. Di mo ka di kaya, nga rugyantan. Nga yun unatan tig honeymoon. Sakbay ti kasar. Jak tulam mo. Nanyan to pamasama. Inta ka din. Gamata talaga magagaharag naklaon na yan. Numabalil na ako makita. Ang connecting flight hack. Tam nalalisto nga dumano yung Jila Union. Ngam sa bali. Asidig laing data. Asidig laing. Intan. Okay na ka din. Kada ori siya. Magagaharanak met Arman. Talaga ngagpadpada kami nga magagaran kaniyam Grace iti dadanon min iti lugar mi iti La Union iti yandananang kini Gigi manong name kabuta talaga kayat kun nga dumanon kami iti pa nagkatugaw mi iti bas akit siyempre manong ang labag ti kinabanglo na. Ada dagi di kundaway manong nemi nga arakupe kisuna. Ada dagi di kundaway manong nemi nga agkak ti pingping na. Dagi ti lips na. Aprusak dagi ti legs na. Pasare aprusak di barukong na. Arman. Agtutor ka. Magagaran aklaw na yan. Ada idin nangikoy nga imbasa ni Manong Nemi di programa na nga makapag-sex ka no dagiti agayan na yat ito nagtibas lukukan sabat nga rin ngarabi iti biyahe al daw man ito dumanon kami Manong Nemi siyempre si papanakkelak nga nangyamaam mo kini Grace kadananang ni Gigi kan nagini kakabagyan mi naragsagmad dananang kini Gigi nga nangawat tagbalintong asawa takunak ka na kuhana. Ano kas kasanulaeng kat sakbay ngagsubliak sa di Saudi kat talaga kasar kami nga umuna. Kat kas gagangay di kita agbakasyon nga OFW. Nagpangrabii kami kat nakisango akmet kada kiti kabagyak nga uminom kat nagpulutan. Kat gastoone at iringgurmin manong. Diya mo tagumanat sa ni Grace. Iso nga imay ni Gigi iti yamin agiinom ket inyarasas na manong kunan ni nanang kadi sarding mo ti uminom taing kanito siya ledyo kini manang Grace. Awan dahan nagading ko makin nagayak laeng si Mimsi maklaan pangkondisyon. Ingka nga ro din tama nga numatektekan ni Ipag.
Mga kasin, maulitag. Ituloy yung lata ati uminom, kinagpulutan. Gumanat ni Grace eh. Hey! Ano ko na, Marwan? Gumanat ni Grace ang kail. Ang inuman na arma ba okay. Di na kami makananagan. Dinaskan kat adan tumatan na po kami kini ang kamagis ko. Sabi ko mangel. May kang rodin Gigi. Ay, kasin. Lalaingam. Po na yan. Swerte mo ito kinalapsat na ya. Stainless ako na ada. Okay, di mo tak-tak-takin nila si Kainso. Alaing kayo. Idigusam met amano. Ha? Idigusam met nakababain kini Manang Grace. Kan naglapsat, kan nagbanglo. Uy, awan na nag-Gigi. Nukas-kasan no laeng. Adan dun ka anakam. Uy, manong name hindi gusak nga talaga. Kat siyempre di adda ko ni tisilad me. I love you so much, Grace. Oh. Iba't batig ka man ko na yung Arman. Hanggang sakbay nga mapasamak. Di kaya't mo mapasamak at ako mandamagay kang Carman. At mandamagay mo ganyan? Naibaga kang kanimanong natan ti may panggap iti Arman, ako na ka. Madamdaman to data, Grace. Iyon nata pala ti amin. Ako na ka tayo. Arman, Arman. Uwan manong name ada kayat ni Grace nga ibaga. Ngayon saan nga napatag kanyak no anyaman deta at ibaga na. Taga sa nupe manong name dagag palang no anyat ibagbaga na uno anday pa ka muna. Idinto manong name itandaan dagi di bibig ko iti nakapintas ti sukog abaro kong na dagi di duwaman sa anas na. Arman, agorek. Uwin manong name nagpapasak nga ng karim-karim nga ng kagat-kagat anang kinit-kinit kadagiti duwaman sanas ni Grace. Nagbanglo, nagkinis, perfect. Sa ko pa impababan manong name ti ulok at siyempre kayat ko. Nabitin ang ita nga nagpulutan. Isong ita, saan ako nga mabitin? Pulutanin ka, Grace. Pumanong nemi, tilupuna, naglinis, nagkinis. Kan kastamatan manong nemi. Hinaprusak. Tikalidaan na manong nemi, kalkalingan na tiposkol. Aging ga manong nemi, nga pinirit-pirit ko. Ti bugtong nga perlas nga aday ti tuktok ti ruangan ti kuweba adadan ti asog na manong naimi ako na nga pidaso ti bibingka dikat manong nga bibingka nagmayat ti panakaluto na Arman Grace kit gaputa gumana takod manong naiming pangato kong ti ulok di magaspay di baro kong na aging gangain lanang naglanang manan di kiti lips mo po aging nga kasladan nakem tagururay kaditay pa lang nga rumrungkwas nga turo manong naiming kit dituyen nga simreken iti uneg ti kuweba saan nga narigatan manong saan nga Virgin ni Grace ang abali ko nak saan nga Virgin tinaskan ka kat kastauna iti panagyamyamang kumanong hindi na pangustuhan ang tirik nami kahit kumanin Arman sakbay ti second round denggan pala dya bagakeng ka please denggan nak ada na patag nga bagakeng ka manong nemi kasta unay tigrak sakbing agpadpada ken hasta halpasan ti anal-ala ko nada nagyaman na ken kuhana ngin nangig ko itay nga nada kano napatig nga bagana ngam siya kung tinagdamag manong mabalin tinagdamag mabalin anyat na magem na baga ken kaidi may ladamo nga duwa di kiti nagbalin nga babae ti biyak ko iti napalabas ket siya kati may katlo ket siya may kamanuwak na may katlo ka man ha
Naglukod na gitidwa. Anya kumapay lang sa pulan na keng ka. Apay kang binaybay anda ka. Kat amang ano kas tantumot ti aramidam kanyak Arman. So nga dabagay kumakeng ka itay no. Imbagaken ka ni Manong Natan. Ti may panggap iti nalidam nga napalabas ko. Nalidam nga napalabas? Kaslawan ti malagip ko imbagana. Hindi ko mapailangi bagaken ka ng awan ti turen ko. So nga ti amok kat ni Manong Natan ti mismo nga nang ipudnuken ka. Ano nga min data? Ha? Ano nga min data nga ibagbagam nga nalidam nga napalabas mo? Kuang ibagam ka rin na. Sa tanto ipaminduan. Naganakakabalasang what? Naganakakabalasang sika naminduha ka naganakabalasang oh my naminduha ka naganakabalasang sika mga sawa ni talanga mo saan nga na ibagakin ka ni Manong Natan awan timbagbaka na. Hala, ti amo ket amumon. Nga naibagan ni Manong kuking ka. Iso nga ron nga diyako ni magbagaking ka. Tati amo ket si awat kalatakan niya. Itilikodan nga adadua nga anak ko. Bimango na kagulpay Manong Nemi. Arman, kagura na ka din. Kahit mo sawan. Nagini duwang ubing nga kaduam ka nagiti ladawam iti Facebook ket anak mo. Uwan, anak ko ida. Daadan kini Eva, lalaki kin babae, iti duwang ama, duwang nga lalaki nga nangalilaw kanyak. Isu nga inalilaw nakmen. Awan tiranta ka mga lilaw kayang Carman, amo ti Diyos, ibundok ko makayang kaiding, amjak na ikan iti tured, ti amok idikat ni Manong ko, tinang ipundok kayang ka, ang alaminduha ka, nagkanakabalasang, ti amok kat siya awat ka, itinalidem nga napalabas ko. Naamok na kuma. Awalin na kuma, Arman. Ngam ulitek, iba't pateg ka. Kinawan tirantak mga lilaw keng ka. Ngam nukas pagarigan ta, di na kun kayat. Awan ti maramid ko. Awatek, no sumanda ito ti gasat ko. Baka no aganakak manin ti may kadunga, gundaway. Manong Nemi, nagsubliak iti ayan, nagiti ipinanawag itahay nga giinom. Mas daaw da tatagayak nga tagay mas daaw da no apay nga agbarbartay nga kamat imbiling ko kada Gigi Manong Nemi kini nanang Gigi kahit kung ito no makariigak no bigat saan kung ito nga makita rin siya nga babae hindi apay matan Manong apay basta jakon kayat na siya nga babae kasta nga ron tinapasamak Manong Nemi. Hindi makariingak, gabot na nalaos ti bartag ko, Manong Nemi, aldawon di makariingak. Dinamag ko, no ayan ti ayan ni Chris, nga namindunga naganak abalasa. Nagawitin, sumat ng bilin mo. Alam Manong, nakakaasi mo. Manong Nemi, nagsubliak, idyasaw di nga Jack ing kasar ni Grace. Kat nagpadispensarak met kininatan. Tati amo na kano, kat impudno ni Grace, tinalidem nga napalabas na. Taray tamat ti amo ni Grace nga ni Manong nan tinagpudno. Tanuad na ngamin kayat na idi nga kasla ipudno kanya kadyak met ikas kaso. Ano dadong makit anugutek abasol ko. Aumat idi tirantak nga mangikasar kini Grace Manong naming idi ti madamag na amasikog da ito. Oh my God! Bayaw, masikog manin ti kapsat ko. Sikat-sikat ti amanan. Pangasim bayaw. Amok, natak nang ka. Amok nga di mo baybayan ti putot mo. No hamo kayat nga kaden na digiti anak na. Iti sa bali nga lalaki. Okay lang. Tadamat mga sikaso kadakwada. Ngem, song batam ko mati responsibilidad mo. Tadan putot mo kini ating ko. Manong Nemi saan kon ngayon palubos nga aganak abalasang iti may katlo agundaway ni Grace.
Kini nagbakasyonak manen kalbasan nga naipasngaynan ni Arman Jr. Ingkasar ko ni Grace manong nemi. Dakamit laeng. Idagdama manong nemi talo dagiti anak. Ket talo dagiti anak dagiti nagbalin nga sibibiyag. Nga pakalaglagipak pak manong nemi itilagip tinapalabas ko. Iti biyag ni. Dagiti talo nga anak ket isuda manong nemi ti bangmangted kada kami nga agasawa iti ragsak. Imbilang ko nga nagtaod kanyak daadan kini Eva ket no kasano iti panangipatpatid ko kini Junior kastamet kadakwada. Pacheck anakem ti Diyos daytoy manong nemi. Ti may katlo nga babae ket ison ti kinagasat ko. May katlo nga babae ison ti nagbaling kakagasat ko. Asyak met ti may katlo nga lalaki iti bihag ni Grace. Ket siyak met iti napagasatan nga nagbalinen nga asawa na. Kadawanan ti sapulag pa iti asawak tanapudno. Nadungo ken man nakaawat nga ina ken asawa. Ket naragsak kami. Dito nga rin ti pagkasalitak manong nemi kadagyaman naglaunay ti anos mo nang ibasa. Ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsaramingan ti biyag kadagiti padak nga dibungeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuoy agyaman nga paghayam mo Arman iti probinsya ti La Union. Thank you mat kay Arman. Tingga parang iburay dato yung pakasalitaam. Aya? Kada tu'y matandi pagkahayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz. Mangibat batin tinembag nga oras kada kaya amin na sa kapada.